Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Bogen Entry Tax gate along anam keso pen ke-en. Nilip MAC constituency keparlo Bogen Entry Tax gate along angtan pen kevang agari atum aphan gate nangkelut anam ador kepaso aphuthak check asai kachoklem atum Karbi Anglong Autonomous Council tax ador ateng pensi enpon nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri pon. Chiti achiklo niphai 17 arni Chokihola ahavar pen angtan adet mate UP, Hyderabad lapen Andhra Pradesh alongri pen dak Karbi Anglong district arlo check nangke-en kevang agari ihum along pen sika 700 an entry tax anam keso pen ke-en pondet titi ajoine check abeha kachoklem atum hangjo anpinlo. Lasi non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lapen Nilip MAC Pavitra Rongpi atum aphan kachiningri pon alam ke non prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen entry tax gate anam kapathik pon aron ateng pen ke-en pon asonte mesenji pusi Sarmon Ingti lapen ari sangho atum mate check abeha kachoklem atum chethan pon. Nilip pen Philip Tisso pen S Loe, Karbi Anglong News Channel. Te nelitum ke karbar choklem ave, beha bepar choklem ave. Lapen ke nelitum beha bepar klem ajoine si pini bangke bang koi mun nangreng dunlo neli along ta. Jongsi la gari angtan me gari nangve pulo tangte neli ta laso check neli ta chu ta chuno. Lapen ke neli hemdet le neli arpong cheparpong re ta lapen un-e. Le angtan nelitum pothai vek nai. Lasi phone kori po konatlo pu tangte Chokihola pulo tangte, vangve. Nangtum a-gate ador so-o. Jo lapen nelitum chaklok chaklok iti. Lasi pi apotsi nelitum Chokihola along ador paso ret ma. Laso aputhak alam si nanglitum prapjin pen nelitum aphan nangpachini te mesenji pusi nangtum athengno nangtum chiningrilo. Gate along nelitum 700, nelitum a-receipt lahenlo nangtum like tha. Lasi laso a-gate along Karbi Anglong Autonomous Council pen 700 ta en vek nangji ma, dang 12. Laso abang nelitum aphan nangpachini te mesenji. Te la aro khali gari si 700 pulo anke la check karthang gari kehum pen ko-an nanglitum pinang ke? Mane non nelitum khali gari si 700 lasi nelitum anke baki adim abang la-an nang-en-e. Seta Nilip along abang 700 ador nang-enchot. 700 ador abang nang-endetlo dei. Nang-endetlo. Ta non nangliphan nangkarju, klardak pen nangkarju abang ke khali gari si 700 nang-enlo. Ta check karthang pen jongsi dam pulote ko-an nang-enlun laso dam? Oh, labang ke ahokpet labang ke lapu henlo chethanlo pulo tangte. Mane khali gari sitame 700 lo. Bate dak pen nelitum arthang elle pon sitame nelitum laso 700 pensi damthu dongpo. Te la kevang ta 700, kedam ta 700 pine ma? Oh, la receipt isi pensi 700 lo. Mane nelitum kepavang khali gari vang ta 700 lo, pule pavar ta 700 lo. Sitame ahokpet labang ke nelitum lapulo, Nilip anatthu abang ke nangpaluchokpo, kedam abang ke nelitum Duarbagori si parnangkoklo. Athema nelitum te hapu nari ko-anlo pinang hapu? Hapu abang nelitum ke ihum pen 300. 300. 300 lapen 400 amonit nanglak pensi alangtum nang-en hede. Te ladak abang ke nanglitum aphan det si 700 ma man komat? Kali, sob matu karbar klem mane beha bepar klem non ta 700 enlo. 700. Lasi pi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum neli CEM sir aphan kachiningri kangtung abang ke along tin a-gate si akaprek ma pu abangsi neli karju kangtung. Te labangso aputhak ke nangli Nilip MAC Pavitra Rongpi aphan nanglangnoi aphan nanglitum abirta pilo ma? Oh, sir aphan abang ke kachiningri MAC sir aphan nelitum Nilip MAC sir aphan kachiningri kangtung abang lalo. Alangli prekjam alangli mesen mesen avarsai akam sitame alangli klempiklo, nelitum akero pilo. Bonsitame nelitum sitame nelitum ke beha bepar keklem penang nelitum ke party pu aphan ke nelitum pudam ik-e. Bonta nelitum beha bepar choklem amonit atum aphan sitame manane laso a-gate along abisi nang-en abang ke nanglangpidun te mesenji pusi nelitum ahin pen chiningri parpiklo. Pi apotsi neli ba Bogian te gate along abisi mate ador akebat pen pi apotsi en nangkok, pi apotsi ke-en ma. Laso aputhak abang ke neli abang si ta nanglangpi te nelitum ahin pen ta ning arong parpikji pusi nelitum mathadam. Te nanglitum ahin pen la non kevangjilang ta lapuson khali gari sitame 700 nang-enbom pulote nanglitum ahin pen pilo puthui ke? Nelitum abang ke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council pen aron doji. Je laso gate ihum pen ko-an ador si ke-en nangji ma bainong laso hisap a laso list ateng pen le en asonte pusi nelitum ke gate kedo atum ta kachini kangtung abang lalo. Mai chohai unsi dali ador akaprek, neliphan nang, neliphan nangchingdet ma neliphan ke ador kaprek, anut kaprek aphan ador pabadet pu abang ke nelitum ke neli ahin pen abang ke ning hanghe. Te la Bogian entry tax gate along komat lo ahemphu ke? Ahemphu ke neli kachini ateng pulo tangte ladak neli kachini tangte Miri Timungpi amen pensi klang. Bonsitame ladak prekjam do akacherap dodun tahai labang neli chinine. Setame la pini 600 nang-endun abang ke dak kedo atum. Oh, laso gate kedo atum si pulo, lapen patumi dik hesa neli phone chingkilang. Je Bogian pi apotsi nelitum Deithor along pen la-an akijum nangtum pi apotsi Bogian along ador paso ren ma. Angtan pen gari vangvedetlo puta neli choningrilang. Pen ke neliphan phone nang pick up haihe, lapen ke neliphan nang receive se. Driver aphan pulo phone pitha pulo latum nang receive se. To cholo bang neli phuso ong na 600 ta pitikang de not pu amatsi Hyderabad gari neli van nangkoklo 600 pen. Ke la nangli phone kuri ke komat aphan si kuri? Neli ha driver aphan si phone kurilo je Karbi oso doji hadak phone pitha. Je ne men than non lapu henlo. Ne men than ra nang 500 pitikang vang jun. Kroisi kroisi. Driver aphan phone risi. Ne chinine la 600 tekang kete gari ang pa. Ita lo putangte, Bogian atek along ador keso ajoine aphansi, angtan pen gari vang hede. Acha, non dak chukela Karbi Anglong tax gate along, non ma dak keparong bom atum ke komat ma lo nangli chini ma? Neli kachini na, tepre Junathon Teron ta do. Okay. Lapen ke Relief. Oh, Junathon Teron, lapen ke do bon latum a-group abang neli amen pudun theklap le, lapen ke William Teron, lapen Terang aso ta inut do pusi pu, le amen chini la-an abang ke. To, to. Sitame laso gate along do. Pulo tangte pi apotsi neli longdet le ador pabat re nangji ma pu abang neli matha da. Angtan nelitum ke karbar choklem atum angtan neli gari vang le. Inut Adivasi amonit apiso aphan apran charmudet. Pini Dolamara along Adivasi Mahesh Yurang amethang apiso aphan nopak pen apran endet. Pini lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Japijuri Adivasi arong along inut Mahesh Yurang pu abangphu amethang achor apok-et aphan kithilot Pingku Yurang aphan nopak pen apran armudet pusi pherangke atum birta ripdunlong. Lapen amethang apiso aphan nopak pen apran armudet pen kopi koson pen lone amethang amatsi Dolamara Police Station along sitame chedam pusi birta ripdunlong. Bangso ateng pen Dolamara Police atum apor ateng pen adim aklong an pele damsi aron ateng pen kam klemponlo. Lapen postmortem chi aphansi Diphu an ponlo pusi Dolamara Police Station OC Kolindra Nath pen pherangke athengno ningjepon. Lapen lapu adung arai atum pen pherangke atum karju ahut nangkethandun ateng ke majok ta Pingku Yurang aphan apran karmut ahut ke thekdun longle pusi pherangke athengno ningje. Lapen ke Mahesh Yurang ke apiso banghini do. La non akimi aphan ke kachepachor arjir ding o-elang, chiklo ejon jonni baksi dolang pusi kithilot Pingku Yurang asarpi pen pherangke athengno nangchethandun. Lapen lapu non apran kedamjui acheklemar atum pen sorkar atum aphan kachiningripon ke Mahesh Yurang aphan ke justice longvek nangji, lapen kokthat pivek nangji pusi sorkar aphan chiningripon. Lapen pherangke athengno nangthandun. Daihuri pen Amos Ingti, Karbi Anglong News Channel. আমুকে মানুহ মানে আমাৰ কিবা আমুক মানে কোনজন? এইটো মানে টিম্পু ওৰাঙে বোলে কিবা আমাৰ এই ছোৱালীজনীক কাটি পেলালে বোলে ডিঙিতে। এতিয়া আমি চবে ৰাইজে মিলি আহিলোঁ, চালোঁ। হয়, মানুহটো লগ পোৱা নাই। এতিয়া মানুহটো ক'ত গ'ল এতিয়া গম নাপাওঁ মানে। আহি পেলাই চাইছোঁ, হয়, আৰু আমি আৰক্ষীক মানে হেৰি ধৰক খবৰ দিছোঁ, এই ছাৰহঁতি আহিছে, আহি পেলাই তদন্ত কৰি আছে। কি বিচাৰে আপোনালোকে? আমিতো ন্যায় বিচাৰোঁ। আমি এনেকুৱা মানুহক মানে আমি গাঁৱতে থাকিব দিব নালাগে বুলি ভাবিছোঁ। আৰু এনেকুৱা মানুহ যদি হয় তো ফাঁচিহে দিব লাগে মানে। এইটো কাৰণে মানে আমি গোটেই ৰাইজটো একেটাই আছোঁ আৰু মানে সিহঁতক ফাঁচি দিব লাগে এতিয়া বুলি। ক'ত আছে মানুহজন? মানুহটো আমি গম নাপাওঁ যে ক'ত পলাই গ'ল, কি কথা, কোনোবা এইবিলাক কোনোবা আমি কৈছে এতিয়া থানাতে আছে বুলি, ক'ৰবাত আছে বুলি। ইমানটো গম নাপাওঁ বাৰু। কিন্তু ছাৰে সিহঁতি গম পাব, ছাৰে আহিছে, সিহঁতি তদন্ত কৰি আছে। সেইটো টেম্পুটো আকৌ কি দুজন বিয়া পাতিছে বুলি শুনিছোঁ। হয়, মতা মানুহ আছিলে। এইটো পিংকি মুণ্ডা বুলি। তাত যোনটো মাৰ্ডাৰ কৰি দিলে। সেইটো ইয়াৰো মানে সিও মানে কিবা বিয়া ঘৰৰ পাতিছিলে। মানুহটো আগতে মৰিলে ন? আগতে মৰিলে, তাৰপিছত মানে সি টিম্পু ওৰাঙে মানে ইয়াক আকৌ বিয়া পাতিছে। অ, বিয়া পাতি জোৰ জবৰদস্তি লৈ পেলাই কেইদিনমান জোৰ ৰাখিলে ঘৰত। জবৰদস্তি বিয়া পাতিছিলে? অ, তেনেকুৱা মানে শুনি পাইছিলোঁ। তেতিয়া মানে সিহঁতি বিয়াটো পতা নাই, এনেই লৈ গৈছে ঘৰত যেনিবা হেৰি ভালছে ফুচলাই মেলি লৈ গৈছিলে, কেইদিনমান ৰাখিলে ঘৰত। তাৰপিছত মানে এই কেইদিন হৈছে, দুদিনমান, তিনিদিনমান হৈছে বোলে, এনেকুৱা শুনি পোৱা মানে, আমিতো দেখি পোৱা নাই বাৰু। এতিয়া কি কাজিয়া হৈছে, কিবা হৈছে নেকি সিহঁতৰ ঘৰত, তাৰমানে সি ঘৰ গুচি আহিলে, যোনটো পিংকি মুণ্ডা বুলি, এতিয়া যোনটো মাৰ্ডাৰ কৰি দিলে। ঘৰ গুচি অহাৰ পিছত মানে এতিয়া সি নিজে আহি পেলাই কি ঘৰ যাবিনে নাই, এনেকুৱা কিবা এটা কিজানি সিদ্ধান্ত লৈছিলে। সি নাযাম বুলি ক'লে কিজানি, সেইকাৰণে মানে তাক মাৰ্ডাৰ কৰি দিছে। সেইটোৱে। অ, কাজিয়া কৰে? অ, কাজিয়া তেতিয়া কৰে। ছোৱালীটো কৈছে, "মা বোলে মই ইয়াতে থাকোঁ, তোৰ জোঁৱাইটো আহি থাকিব, গৈ থাকিব, মোৰ দুটা ছোৱালী আছে," এনেকে ক'লে। জোঁৱাইটোকো মন আছে। এই নামটো কি আপোনাৰ ছোৱালীজনীৰ? হেৰি, ভনীমাই। ভনীমাই কি লিখে? আগতেতো আমাৰ থাকোঁতেতো আগতে গোৱালা আছিলে মোৰ ছোৱালী। এতিয়াতো মুণ্ডা জাতি গুচিলে নহয়। আৰু ওৰাং জোঁৱাই নাম কি? জোঁৱাই নাম? এই জোঁৱাইটোতো নাই এতিয়া। এতিয়া জোঁৱাইটো ওৰাং হয়, টিংকু ওৰাং। তাৰমানে আগতে বেলেগ বেলেগ জোঁৱাই আছিলে, এতিয়া? আগৰটো চেন্নাই গৈছিলে, তাতে ঢুকালে। ঢুকালে। এতিয়া যিজন আছিলে, সেইজন নামটো কি? টিংকু। টিংকু। কি কাৰণে কাজিয়া লাগিলে, কি কাৰণে? মানে তাক কৈছে বোলে, "বল, বল।" তাতে বল কৈছে দেই। তেতিয়া ছোৱালীজনী কৈছে, "মোৰ গাটো ভাল লগা নাই, জ্বৰ আছে, খোৱা লোৱা নাই, মই ইয়াতে থাকিম। তাৰপিছত মই গুচি যাম।" সি নামানে, ছোৱালীজনীক ল'বলৈ খোজে। তাৰ ডাঙৰ মাইকীটো খেচ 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 কৰি থাকে। তো ছোৱালীকেইটা দুটা সৰু সৰু আছে, সিহঁতিও কান্দি থাকে। মই অকলে আছোঁ, মোৰ ছোৱালী হয়, জোঁৱাইটো নাই। সেইটো কাৰণে মানে ছোৱালীজনী ক'লে, সি মানে মানা নাই। এতিয়া মানে ইমান দিনত আহি পেলাই এনেকা কৰিব মই নাজানো। মই খৰিকেইটা, সেইটো বাঁহটো মই ফালি পেলাই তাতে বিচনা পাৰি পেলাই শুই গ'লো। কেতিয়াবা, গৰমতে পানীত মানুহটো মানে মাথাটো বিষ কৰে, তেতিয়া শুই গ'লো। শুই পেলাই আৰু ছোৱালীজনী কিবা কাম কৰি আছে, মই মানে সেইটোৱে ভাবিলোঁ। ইফালে ভিতৰত কি কাটিলে, কি কৰিলে, পিছত মই মনত পৰিছে, ছোৱালীজনীতো নাই। সোমাই পেলাই চাইছোঁ মানে তাক কিহত কাটিলে? কিহে কাটিলে? কিহত কাটিলে মানে সেইটো থানাত লৈছিল কটাৰী। দায়ে কাটিলে? ক'ত কাটিলে? ইয়াতে। ডিঙিত কাটিলে। আগতেও কাজিয়া লাগি থাকে নেকি? হা? আগতে কাজিয়া লাগি থাকে নেকি? আগতেই কাজিয়া লাগি থাকে মানে, ছোৱালীজনীক বোলে তাৰ ডাঙৰ মাইকীটো মানে নাই। অ। খেচ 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 কৰে। মানে সেই মানুহজনে আৰু মানুহ বিয়া পতা আছে? অ, আছে। আছে। তাততো তিনিটা ছোৱালীয়ে আছে ডাঙৰ ডাঙৰ। আৰু এটা ল'ৰা আছে। অ। তথাপি মোৰ ছোৱালীটোৰ কাৰণে জুলুম মানে। ছোৱালীটো এই নিবলৈ লাগে তাৰমানে। অ, তাক মানে লাগে এইটো মোৰ ছোৱালীটোকে। তাৰ ঘৰ কোন জেগা? সেইটো আগতে এইটো ওচৰত। দোকান দিছে যে। অ। আপোনাৰ ছোৱালীও কেঁচুৱা আছে নেকি? আছে, আছে, দুটা আছে। দুটা? অ। গতিকে আছে। ঠিক আছে, হ'ব। হ'ব। Longbi Chibu Karbi Singing Talent Hunt Audition kebipon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Chengbong Langsibu KCS Hall along Longbi Chibu Karbi Singing Talent Hunt Audition kebipon. Chiti achiklo niphai kre-throksi arni Chengbong Langsibu KCS Hall along Longbi Chibu Karbi Singing Talent Hunt Audition along chepahemphupon Karbi Film Society lapen KCS atum. Bangso along aluhi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Film Society Central Committee kongchunbang Bidya Sing Rongpi, KFA Central Committee Joint Finance Secretary Mohendra Teron, KFC Central Committee Publicity Secretary Mukrang Bey KS, KFS Central Committee Member Rangmukrang Rongphar, lapen Nigam Rongpi, actor, Kopili Zonal Karbi Film Society President Baburam Bey, Kopili Zonal Karbi Film Society Secretary Rajen Bey, Jengkha Karbi Cultural Society kongchunbang Sar-ik Rongphar atum chetongdun. Lapen bang pharo sose chepatedun. Lapen langmesen lapen jumesen chepatepon. Bangso along krung kangsaipon Judge Lunsepo Suren Bey, Lunsepi Rupta Kropi, lapen ke Bismo Hanse atum pensi lang charipon. Lapen non amat ke bang pho throk ansi ingvaipon longchotlang. Bangso kangvaipontang atum aphan puthot Diphu rongsopi alongsi mega audition pipon thupo pusi pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Netum Karbi, di, Longbi Chitu Karbi Talent Hunt pu abangke netum pu first bilo singing, ako nota singing. Next netum Karbi Talent Hunt pu amen pen abangke nelitum, netum drama, ta mane drama hai, cheparjan hai. Go LC likes lason ta moning abangke netum hala abangsi biji pusi non pen netum chingvai pa do, chepahemso do, lasi lasonsi belek belek apre ta met ta Karbi Longbi Chidu hai di. Laso amen en pensi nelitum belek belek a-field along tame netum biponji pusi netum mathalo. Te nanglitum asong Lake nelitum nening aklong alamsi nangli arjudetlo. Netum Film Society pen ke lake already kematha de-etlo laso ahormu abangke, lasi netum non abangke apor nangledet arangsi neli pangdakdet ta pini nangli arjudetlo, mesenlo. Nelitum la finalist atum aphan abangke nelitum arnisi ason workshop ason hedi. Mesen mesen laso ahormu abang bidi pusi netum mathalo. Sitame nelitum pangdakdet pin lang netum chingvai-etlo, sitame pini nangli laso alam nang-arju mai ning tekang e mani bita ahok alam tangthanlo. Mega netum finalist atum aphan ke laso abangke workshop bidi aphan netum chikchik-etlo. Already netum la abangke chit netum decision en-etlo. Laso lahelo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.